Energiamess Kytämä. Räägi, milliseid lahendusi Kaliidium pakub ja mida te täna siin näitate? Kaliidiumi põhisuund on siis eramud, väikesed ettevõtted, võibolla korterid. Täna oleme siin väljas soojuspumpadega ja pelletikaminatega. Meie nagu tegevusvaldkond hakkabki pelletiküttest ja lõpetades soojuspumpadega, et me saame kliendi jaoks leida nagu parima lahenduse, et kui klient tuleb, et tal on vaja kütet, siis me vaatame, mis tema tegelikult vajadused on, milline on tema elustiil, et sellest sõltub ka, missugune küte talle sobib, et selle kiire elustiiliga inimesele võibolla pellet ei olegi kõige parem variant, et kui võibolla on nagu soojuspump lihtsam temal, et Või kui on piisavalt suur elamine, siis jällegi pellet on tõenäoliselt soodsam kütmislahendus. Aga räägi natukene sellest pelletkaminast Irma, kes teil täna siin näitusel kaasas on. Irma on meil, jah, Eva Kalori üks näidiskamin. Itaalastel on niisugune ilus komme kõikidele kaminatel naiste nimed panna. Et Irma kõrval on Karen. Karen on vähe pikemat kasvu. Aga Irma on selles mõttes eriline, et Irma annab sooja nii eest kui ka tagant, et väga hea lahendus, kui on näiteks 2-3-tooline korter. Irma paned ilusti suurde tuppa, kus on teda ilus vaadata ja samas tagant saad õhukanalitega viia teise tuppa nagu sooja õhku. Et sa kütad terve korteri ühe kaminaga ära, et ei pea olema ainult üks avatud ruum. Ja õhk peab ju sinna kaminasse kas sisse tulema. Kas seda oleks mõistlikum võtta toast või õuest? Põhimõtteliselt võimalik on õuest võtta ja siin ilmselt ka osad on sellist usku, et võikski õuest võtta, et kuna kõik põlemine kasutab nagu siis õhku ära, apniku kasutab ära, aga seal tulevad ka teised nüansid, et kui -30 ta võtab seda külma õhku õuest, et siis kas ta selles mõttes, et kukub nii-öelda efektiivsus, et me oleme läinud seda teed, et ta võib võtta toast õhku ja see on täiesti okei. Kui me arvestame seda, et inimeste elustiil läheb nagu juba kiiremaks, kogu aeg läheb nagu kiiremaks, see on hästi kiire, siis me väga palju oleme pigem paigaldan isegi soojuspumpasid, nii õhkpumpasid kui õhkvesipumpasid ja miks ka mitte maasoojuspumpasid. Et pigem see tulevik ilmselt, see rohelisem tulevik on ilmselt seal sinna poole suundub.